Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Julai 2025. Bicí baror hóbor loi estokbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammod Yunuse de Amerikar Foreign Ministeror mocuwara Rohingyar mamalaré hól goríbar. ARSA ókkolor toiyari muúmikká Mog bagi ókkol loi zobordós larái gorí zaibar. Mog bagi ókkolor elan, Arkan State ot larái solédde éçe aró 700 foijjonto decítta pablik moijjé bóli hoóir. Israilor militrir uore abaró zobordós hámla gorér bóli hoói dabi gorér Hamas. Hóboror tofsil. Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco Rubio de Bangladecor toitta hókumotor Chief Advisor Doctor Muhammod Yunus loiyóre aijja 7 bazi 30 minitor mazé 15 minit foijjonto telifónor uore mocuwara goijjé dé ibát mazé Myanmar Arkan State ottún Rohingya ókkoloré dórmo edde zat forók gorí Bormar zalem hókumotor militri ókkolor torfóttun zulúm goijjé dé yíanoré bordac gorí nofarí Bangladec Cox's Bazar refugee kemot mazé 10 lákor uore Rohingya ókkol hízorot gorí endila 8 bosór foijjonto dukkór zindigi loi ferecanir hálot loiyóre táka foredde e Rohingya refugee ókkoloré muúmikká modot gorí zaibolla edde endila nizor dec Arkan State ot mazé zai faribólla Doctor Muhammod Yunuse de endila Amerikar Foreign Minister loi mocuwara goijjé dé yíanoré Dhaka Tribunor riportot mazé likké dé mozin zana giyé. Myanmar Arkan State or Butidong de Mondu elakat mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde endila Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor dormiyanot mazé Mondu edde Butidong elakat mazé din bodin duni dháiyor torfóttun larái soli aiyédde ibát mazé endila Mog bagi ókkolor torfóttun becá-becí moredde yíanoré ARSA torfóttun video statement lamaiyé dé yíanottún zana giyé. Zibát mazé becá-becí laráir malsaman edde hátiyar ógaira ókkoló fadde yíanor fúañtiyoré endila Arkan State or Butidong de Mondu elakat mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhái edde endila zalem Mog bagi ókkol loi din bodin larái ókkol ói aiyédde yíanor zoriya Butidong de Mondu elakat mazé ARSA ókkol asé bóli hoói elzam ókkol di bekusúri Arkanor bacinda Rohingya musolman ókkoloré Mog bagir torfóttun zulúm ottisar gorér bóli hoói Arkan State ottún Rohingya ókkole hoiyé dé mozin zana giyé. Myanmar Arkan State ot mazé 6 macór bútore larái óiye dé ibát aró 700or uore foijjonto decór pablik ókkol moijjé dé yíanor fúañti endila aró becá-becí manúic ókkol luksan óiye bóli hoói Mog bagi ókkolor torfóttun elan gorédde yíanor fúañtiyoré endila zalem militri kounsile de Mog bagi ókkole de endila ARSA tarár dormiyanot mazé larái soledde eçé decítta mori zargói dé yíanor fúañtiyoré militri kounsilor torfóttun landmine ókkol buwái raikké dé yínot mazé yó becá-becí manúic ókkol landminor cíkar ói zohóm edde endila mori giyói dé yíanor fúañtiyoré ehónor thaimot mazé Arkan State ot mazé Mog bagi ókkole dohól goijjé dé endila elaka ókkolot mazé Rohingya ókkol becá-becí ferecanir hálot loi zindigi gorá forer bóli hoói Arkan Tribunot mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Gazar doine Khan Yunis cóorot mazé endila din bodin abaró Israilor militri ókkolor uore hámla gorér bóli hoói dabi gorér Hamas. Gazat mazé Hamasor torfóttun hámla ókkol gorí aiyédde yíanor zoriya endila Israilor militri ókkol zaga-zaga becá-becí moredde yíanor fúañtiyoré Islamik Jihador uggúa guruf Al-Quds Brigador torfóttun elan goijjé dé tará Khan Yunis elakat mazé Israilor militri ókkolor uggúa unit ekkán bildingot mazé gáñthi loiyé dé, e bilding yíanot mazé Al Quds Brigade or torfóttun endila anti personnel edde RNT fortification bum ambushot rakí Israelor military ókkolor gáñthire dóngco goijjé buli hoi dabi goijjé dé yíanoré Al Jazeera riportor mazé likké dé mozin zana giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.